Къурмэн жыдоӏэ дэ, ар езыр хьэрып псалъэ къурбан жыхуиӏэм къытекӏыжауэ ара. Дэ ба хьэрфыр быр мы тщӏыжа Къурман. Ауэ абы нэси ауэдизуи дэдмышейуэ аргуэру нэхъ кӏэщӏыж тщӏыри къурмэн тщӏа. Дэ ӏэмал зэриӏэкӏэ нэхъ тынш дощӏ псалъэ. Нтӏэ. Ар дыдэри къыхощ Къурӏэным, къурбаным, а мыхьэнэри иӏэу. Дэнэ дей къызыхэщ Къурӏэн зыщӏэ? Ар дэнэ щыӏэ? Къурбан жиӏэу. А? Мис а Адэм алейхьиссэлам и къуитӏым ятеухуауэ къэкӏуа хъыбарым дей къыщыхощ ар. Из къэррэба къурбанэн жери. Къурмэн ящӏри зым Аллахьым ӏих адрейм ӏихаӏым жери икӏи. Аращи, ар япэми щыӏа, япэми къагъэсэбэпу щыта. Ди диным и кӏуэцӏкӏи хэтщ. Ауэ нэхъыбэу хьэрыпым къагъэсэбэпыр къурбан псалъэкъым, атӏэ удхьие жиӏэра. Удхьие. Дхьие, идхьие, дэхьие, дыхьие, адхьа жиӏэурэ жыӏэкӏэ куэд иӏэ. Абы и лъабжьэр духьа зэманым яукӏ ӏэщ жиӏэурэ. Духьа зэманым яукӏ ӏэщ, ауэ иужькӏэ сыт хуэдэ зэманми букӏ хъууэ мис апхуэдэу ищӏа. Ауэ и лъабжьэр а духьа зэманым яукӏра.